Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb los hlais ib qho nplej nplaum puag pem toj siab na, los teb pem toj siab lawm cov phooj ywg. Ces peb tuaj hlais ib qho niag nplej me me aiv li no na. Los saib peb ua teb os tsoom me phooj ywg, yog nej nyob ze ces tuaj peb pauv zog teb na. Peb hlais tag qhov tim qab teb me me tim no lawm ces tshuav ib me nyuam kab sab tim ntug tim no. Ces ho yuav los hlais kab sab tim no na. Ob hnub no ces nplej twb siav siav kawg nkaus li na, nplooj twb qhuav tag na, nplej tsis zoo thiab ces nplooj twb qhuav qhuav li no lawm os. Los saib, los caum saib los nrog peb ua teb na tsoom viv ncaus. Saib kuv cov nplej dub twb tsis zoo kiag li na, cov me viv ncaus thiab phooj ywg. Tshuav ib qho nyuag teb taug qab taug ntug, tsis pom qab muab cog nplej dab tsi ces nqa ib qho nplej dub puag tim kuv tus niam laus coj los cog teb chaws no na has. Twb tsis nyiam tshua zoo na. Twb tsis zoo ces nws ua tau hnab ua daug ua dig me me li no xwb ces twb siav siav ces hnub no peb tuaj hlais na. Peb peb niam tub thiab niam dab laug, peb tus niam dab laug Nchav Yis nrog peb tuaj hlais nplej na. Peb cov nplej puag pem Meskas na ib tsoom phooj ywg. Nplej tsis zoo ces nplej ua daug dig zoo li no xwb, zoo li no los cog tau ces yuav tau muab hlais thiaj li tag ib xyoos os. Ces los peb hlais nplej ua ke na, tuaj ua teb pem toj siab lam muab tsom ntsis rau nej saib os cov viv ncaus thiab phooj ywg. Ces ob tug ob txiv tub tab tom hlais txog nram no. Hlais txog nram no ces peb yuav hlais puag hauv qab hauv no los. Yuav nqes qhov no mus lawm puag hauv qab teb mus hlais hauv los na. Teb ntxhab ntxhab ces nplej qev qev taub ces yuav mus hlais nce toj los thiaj li zoo hlais na. Nplej zoo ua dog dig xwb, nplej siav siav tas zog li, twb tshuav dam xwb na, nplooj nplej qhuav tag li. Nplej tsis zoo ces nyaj peb hlais tsuag tsuag ib chim xwb nyaj peb hlais tag na. Nplej sib sib, nplej ua hnab ces ua hnab ua kab ua kuag zoo li no xwb na. Cov sab tom hav fab tom no ces tseem yog ib co qhiav na. Ob hnub no ces fab fab nroj zaub npuas twb tawg paj dawb vog li no thiab na. Peb hlais kab nplej hav fab hauv no tag los rau pem no na. Hlais yuav tag tiag lauj, tshuav me me aib xwb. Hlais qhov no nto plaws thiab ces peb hlais taug ntug kev ntawm no ib qho me me lawm puag pem lub tsev thiab ces tag ntag na. Tag kiag ib xyoos na, cog ib qho nplej nplaum me me puag pem toj siab ces los hlais mas tshav kub tshaj plaws cov viv ncaus. Hnub no mas tshav kub tiag tiag li. Tsis muaj ib qho huab los nraim hnub li mas tshav kub peb tshaj li os. Kam kam thoob plaws rau pem luag pem no ces yuav mus puag tom lub tsheb tom no mas hlais ib qho taug ntug kev pem tsev no thiab ces tag ntag. Qhov ntawm ntug kev no ces nyob ntawm cov luag qhiav Ntawm npoo roob no ces siab heev li na. Qhov no me me no mas twb yuav luag lov tiag. Mus ntev ntev puag nram moo lawm ces mam li los ces nplej twb siav siav, nplej twb yuav dam mus lawm. Yog ib co nplej nplaum dub os cov me viv ncaus. Tsis tau noj dua mov nplaum dub li na, noj xyoo thib ib xwb na, ntshe yuav qab heev li os. Kub kub li ces pais so puag pem tsev no ib pliag. Puag pem no ib pliag thiab ces mam li tuaj hlais dua na. Tshuav ib kab me me taug kev ntawm cov qhiav, peb ho cog tsis thoob ntawm kev thiab ces peb muab cog ib qho nplej ntawm ntug kev no los rau ntawm tsev na. Ces ib pliag ces yuav hlais qhov no, tshav kub dhau lawm. Peb los zaum ib pliag hauv tsev teb los haus dej tso na. Hnub no ces peb tuaj ntaus qhov nplej nplaum puag pem toj siab os, hnub peb tuaj hlais lawm na, peb ntaus tag na. Me me aiv xwb ces nyuam qhuav ntaus tau ob nyuag seev xwb os tsoom viv ncaus thiab phooj ywg. Ntshaw ntshaw ib qho nplej dub li no ces xyoo no nqa tau ib qho noob puag tim tus niam laus los muab coj los cog qhov teb cog qhiav tsis tag no ces tau plaub nyuag seev ntau xwb na. Nplej tsis zoo ces ua ib xyoos nplej nplaum dub tau qhov me me aiv no xwb os. Kuv qhov teb kuv tuaj ua xyaw teb qhiav es kuv muab thaij thaij nej saib ces tag nrho ib xyoos na. Tsaus nplej ces pais tsev xwb na. Cog ib xyoos nplej dub ces tau plaub hnab ntau xwb na. Ob nyuag hnab no xwb ces coj mus noj peb pluag saib qab li cas. Tag nrho na, tag nrho ib xyoos ces mus tsev, lwm xyoo mam tuaj dua.